Ngegama likaJesu. Ilizwi lakho Nkosi uthi alibuyeli kuwe lilambatha, kodwa liyawufeza umsebenzi. Siyabonga Nkosi ukuthi right inside of us namuhla you are reigniting, Moya oNgcwele, you are reigniting, you are reigniting, Lord, umlilo wenshisekela yekukhonta, yekwenta kahle, yekukudumisa, yekufundza livi lakho, shisekelo yekuthandaza. Father, revive us, oh God, in the name of Jesus. Send your fire in our hearts, send your fire, oh God, and quicken us in the name of Jesus. Those old songs that are dead, ativuke Nkosi, tivumelelwe egameni likaJesu. Siyabonga Nkosi, uyabuvusa nabufakazi bekadzeni in the name of Jesus. Lord, uyayivusa Nkosi nalendlala yalabalahlekile in the name of Jesus. Lord, I pray for every dead dream, Nkosi, kayivuke egameni likaJesu, that we can pursue in Jesus' name. Lord, we thank you. Lord, we give you glory. Ekuseni Nkosi namuhla sivuselele Nkosi, sivuselele, thungatha umlilo kithi in the name of Jesus. Athi David, "The zeal for thy house, O God, has consumed me." Father, I thank you. Futhi ekuseni send your consuming fire in the name of Jesus. In Jesus' name. Makalabahasukalaba. Jesus' name, Lord, we give you glory, we give you praise. Revive us again, revive us again, revive us again, oh God, for your glory. In the name of Jesus. Siyabonga Baba, siyabonga Dwala lethu, siyabonga Mnini mandla wonke. In the name of Jesus, amen. Nangabe kukhona abazalwane lothi, "I'm not feeling well, ngiyagula, ngifuna ningithandazise bafundisi," just run to the front and stand. We ask inceku yaNkulunkulu ukuthi ithandaze nawe quickly. Hallelujah, praise God.